minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. At-tasi'u ay yulazimal insafa fi bahsihi wa khitabihi, wa yasma'a su'ala min muridihi ala wajhihi wa in kana saghiran, wa la yatarafa'u an sama'ihi fayuhramal faidata. Wa idza ajaza sailu an taqriri ma auradahu au tahriril ibarati fihi li haya'in au qusurin, wa waqa'a 'alal ma'na 'abbara 'an muradihi wa bayyana wajha iradihi. Wa radda 'ala man radda 'alaihi, summa yujibu bima 'indahu au yatlubu dzalika min ghairihi. Wa yatarawwa fima yujibu bihi. Wa idza su'ila amma lam ya'lam qala la a'lamuhu au la adri, faminal ilmi ay yaqula la a'lam. Wa an ba'dihim la adri nisful ilm. Wa an Ibni Abbas, idza akhta'al alimu la adri, usibat maqatiluhu. Wa qila yanbaghi lil alimi ay yuwarrisa ashabah la adri li kasrati ma yaqulu. Qala Muhammad bin Abdil Hakam, sa'altu Syafi'iyya 'anil mut'ati akana fiha talaqun au mirasun au nafaqatun tajib au syahadah. Faqala, wallahi ma adri. Bermula adab yang kesembilan, itu bahwa melazimi ianya ureuëng nyang alim, ureuëng nyang seumeubeuet, akan bersikap insaf, bersikap adil pada pembahasannya, wa khitabihi, dan pada kalamnya, haba geuhnyan. Teumasuk adab ureuëng seumeubeuet, igotnyan dalam geuseumeubeuet beubersikap insaf. Maksud bersikap adil inan adalah meunyoe ata beutôi walau datang dari ureuëng nyang ubeuet, teutap geudeungoe. Nyan bersikap fair ikheun. Beubersikap insaf. Baik dalam pembahasan geuhnyan dan dalam haba geuhnyan. Di bék enteuk watée trok haba nyan dari ureuëng ubeuet, karena ubeuet ureuëng, hana geudeungoe di geuhnyan. Sabab aneuk miet nyang peugah. Ya, nyan hanjeuet lagée nyan ureuëng nyang seumeubeuet. Wa yasma'a su'ala, dan geudeungoe ia akan soal pertanyaan daripada muridihi, orang yang menanyakannya pertanyaan. Murid kon ureuëng mendatangkan arti jih. Dan mendengar ia akan pertanyaan daripada orang yang menanyakannya pertanyaan di atas wajahnya yang menanyakan pertanyaan. Watée iteumanyong lé gob, nyoe beudeungoe gobnyan. Bék hana geuteumé deungoe gob tanyong. Idong peurtanyaan droe ka hana geuteumé deungoe. Ha, nyan cit hana meujeuet keu peurtanyaan. Óh watée teumanyong ala wajhi, beutôi cara teumanyong, nyan geudeungoe. Meunyoe hana beutôi kiban, eunteuk na uyueb man. Di saat geuseumeubeuet na ureuëng iteumanyong bak gobnyan, cara teumanyong nyan ala wajhi. Beutôi cara watée iteumanyong, lagée peureulée iteumanyong. Dan teupat bak maksud, nyan geudeungoe ureuëng nyang teumanyong nyan. Wa in kana saghiran, sekalipun ada ianya ureuëng nyang teumanyong itu kecil, walau aneuk miet. Peugah nyan aneuk miet hanjeuet tanyong, tanyong mumpung tan. Peue tanyong? Teutapi, nyan, meunyoe aneuk miet nyan galak teumanyong ata ureuëng chik, jih aneuk miet, tapi sabe galak teumanyong ata ureuëng chik jih. Lheueh tadeungoe, tapeugah singoh nyak ék beuet bék jeuem watée nyoe. Ha, nyoe awak chik ék beuet jeuem watée nyoe. Ha, singoh droeneuh na watée droe, poh 2 balée rayeuk ék beuet. Malée rayeuk sambot lé Teungku Abi tu, inan ék. Ha? Tapi nyang pertanyaan payah deungoe, walaupun nyang teumanyong aneuk miet. Wala yatarafa'u an sama'ihi, dan bék merasa sombong ia, arti tarafu' nyan meninggikan diri. Dan bék merasa sombong ia daripada mendengarkannya pertanyaan. Bék han teumé deungoe, ata gob tanyong. Gurée bai khon. Peue? Meuralah hana muphom tanyong tajak ukeue jih udeh. Rai muphom tan. Habéh watée-watée tu. Nyan jih ureuëng seumeubeuet nyan. Bék menganggap remeh ureuëng nyang teumanyong. Ya, membusungkan dada, menganggap diri besar. Ya, menganggap droe hebat. Tanyoe dak rayeuk ureuëng hanjeuet menganggap droe rayeuk. Maksud ureuëng, wah, ubé daya. Nyan hanjeuet menganggap droe rayeuk. Hana ngon umi. Ha, rayeuk hana masalah, yang penting bék merasa diri besar, walau kita orang-orang besar. Ha. Kan. Di watée teumanyong gob deungoe. Sebab nyang hana deungoe tu, fayuhramal faedah, maka dihalangkan akannya seorang akan faedah. Hana lahé ileumé barô. Adak meudeh kan? Ngon gara-gara tateumanyong nyan na faedah laén, na ileumé barô. Oh, na goe pertanyaan nyang semacam nyan lam donya. Nyoe payah tajak mita jawaban. Sabab eunteuk lagée ureuëng meunoe, ureuëng beuet phon. Geutanyoe kan ureuëng beuet nyoe lagée ureuëng pasoe ié lam tem. Atau lagée ureuëng pasoe barang lam tem. Meunyoe gohlom peunoh tem, nyan sabe-sabe raya su. Teueng, teueng, watée takot kan. Teutapi meunyoe ka peunoh tapasoe, dup raya su bacut. Nyan meunyoe phon geubeuet nahu, sang-sang cit gobnyan geulantoe kisai. Atau cit gantoe sibohi aju. Ha? Pakon alih teupat geutuléh, pakon han geupeukueng. Nyoe peukueng ba geunan kon alih. Nyan pakon alih bak phon, ba ambi dua, nyan ta ambi lhée, pakon ba saboh titik, ta dua boh titik. Hai jeuet tateumanyong nyan, mandum na jawaban nyan. Óh watée han jeuet jaweueb, jih hana jeuet nahu lom. Nya, padahai tanyoe barô nyan jeuet tu. Biasa ureuëng phon-phon beuet meunan. Mah na peue, trek-trek gadoh keurôi. Hah? Trek-trek gadoh keurôi. Nya, nyoe ureuëng phon beuet memang meunan. Biasa nyan jih. Ureuëng barô pajoh sie kaméng sigoe ka. Ureuëng ban pajoh sie kaméng. Toh gobnyan tok na pajoh sie kaméng. Nyan watée ka salah baréh gob, nyan salah baréh. Kon lagée nyan nyang beutôi. Nyan tateupeue aju bang beuet. Jih ureuëng-ureuëng ka rayeuk pane na lom baréh, biôh taho, nyang penting surah peureulée. Ha? Nyan an likot ureuëng peunasab. Geuteupeue gobnyan ureuëng peunasab nyan, ka hana geuteupeue. Gobnyan tu, geutanyoe geumeukawen mak tanyoe, gobnyan ka geubeue awak mé. Mak tanyoe barô geumeukawen, gobnyan ka geubeue awak mé re. Ya, rayeuk tanyoe barô salah baréh nyan. Ka tapeugah tu, nyan ureuëng peunasab nyan gurée. Nyan geukheun sikrek. Ha, nah. Jadi, bék bagah that takritik ureuëng. Ambi, oh, salah, hana masalah. Geuh sabab, meunyoe tapeugah salah, cit salah. Ya? Ka, ya. Bunoe geuyue deungoe, óh watée na ureuëng teumanyong, meunyoe beutôi cara teumanyong. Wa idza ajaza sa'il an taqriri ma aurada, apabila leumohlah ureuëng teumanyong daripada menguraikan pertanyaan, ma nyan pertanyaan. Dan apabila leumohlah ureuëng teumanyong daripada menguraikan pertanyaan yang menanya ia akannya pertanyaan, nyan ka kuboh makna murabatah aju deh. Aurada mendatangkan arti jih. Dan apabila leumah oleh ureuëng nyang teumanyong daripada menguraikan pertanyaan yang menanya ia akannya pertanyaan, atau mengupaskan ibarat padanya pertanyaan, padanya sesuatu yang ditanyakan, lihaya'in karena malée, au kusurin karena paneuk antinoe, kusur paneuk antinoe arti jih. Lihaya'in karena malée, au kusurin atau karena paneuk antinoe, wa waqa'a, dan tepat ianya ureuëng teumanyong di ateueh inti. Maknanya substansi, inti, tujuan. Dan tepat ianya ureuëng nyang teumanyong nyan alal makna di ateueh inti. Ya, tujuan. Niscaya, ya, mengungkapkan ianya ureuëng seumeubeuet, ianya gurée daripada muradnya ureuëng teumanyong. Dan memperjelaskan ianya gurée, ureuëng seumeubeuet akan cara menanyakannya pertanyaan. Ka. Ha. Meunyoe ureuëng teumanyong beutôi geuteumanyong, geuyue deungoe pertanyaan. Jeuet tajaweueb, tajaweueb. Han jeuet tajaweueb, bék tajaweueb. Han jeuet tajaweueb nyan na dua. Na han jeuet tajaweueb, han cocok jawaban nyan keu jih. Na han jeuet tajaweueb, memang han tatu'oh jaweueb. Nyan toh nyang bak geutanyoe keubiasaan. Toh. Nyoe meuseu meunoe, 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 kiban gurée? Tangieng teuk. Meunyoe kujaweueb, nyoe dum-dum ulée jih hai theun. Nyan hana cocok untuk tajaweueb. Kon han jeuet tajaweueb. Meunyoe meunoe, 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 kiban gurée? Han jeuet tajaweueb. Kon hana cocok untuk tajaweueb. Hah? Na ureuëng sombong meunoe, nyang meunoe, nyan peurtanyaan aneuk miet. Kan hana peue gurée, data aneuk miet neujaweueb ju siat. Lôn bak jaweueb nyang peurtanyaan, cit na nyang laén. Nanti nyang laén lom nyang tagak tasot, padahai han jeuet jaweueb. Jadi na dua macam nyan, han jeuet jaweueb nyan na nyang karena hana cocok untuk tajaweueb, na nyang karena memang han jeuet tajaweueb. Han jeuet droe teuh. Nyang meunoe kon hana cocok, hana trok masa lom, hana trok watée. Sudah seumeubeuet tafsir, "Qul huwallahu ahad." Katakan, Dia nya huwa hoi woe. Hai huwa bak Allah, Dia nya Allah. Kon, kon, kon nyang maksud lôn. Oh, hana, laén hana cocok. Sabab droe ka namphong dah. Sama cit keu lôn. Ha. Jadi hana peureulée nyan. Hana peureulée panyang-panyang that. Berarti meunyoe na ureuëng teumanyong nyang cara geuteumanyong beutôi geuyue deungoe. Meunyoe ureuëng teumanyong nyan hana paih cara geuteumanyong, leumo. Geuteumanyong tan jeuet. Bék takheun geujaweueb. Hana paih, ajaza sa'il an takriri ma aurada. Leumoh cara menguraikan pertanyaan atau leumoh di dalam geukubas ibarat. Baik leumoh nyan karena malée gobnyan. Iban, iban peue? Malée han geujak tanyong. Atau cit antina, antina TVRI jameun. Paneuk antina. Teutapi inti ka beutôi. Cara teumanyong hana göt timang, bak inti ka itamong. Nyan tugaih gurée putra. Tugaih gurée geuulang keulai peurtanyaan jih. Oh, maksud droeneuh meunoe, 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 meunoe. Nyoe nan, nyoe. Ha, berarti meunyoe na ureuëng teumanyong khusyuk nyang hana paih cara geuteumanyong, baik karena malée nyang hana paih itu, ya, ataupun karena memang down, ulée geuh hana sép, hana sép bateri. Ka. Tetapi keu tujuan ka paih, ka mengarah, ka terarah kepada tujuan. Nyoe tugaih gurée geupeurjelaskan maksud jih. Meunoe maksud droeneuh. Oh, maka ka meunan dayang nukon. Hai lôn ah. Ah, utang tanyong nyan, maksud lôn nyan. Ah. Lôn ah, utang tanyong nyan, tapi maksud lôn nyan. Ah. Ha? Ka lheueh itanyong hana paih cara teumanyong, tetapi tujuan jih ka teupat, maka tugaih gurée geupeupaih pertanyaan. Nyang keu lagée na ureuëng meunoe cit tu. Watée geutanyong meulam maksud han trok. Lheueh hana paih cara geuteumanyong, bak maksud hana timang. Geutanyong lé gurée, "Maksud droeneuh meunoe?" Ah, geupeugah gurée, "Ah, maksud lôn memang meunan." Padahai kon meunan maksud gurée nyan, karena malée geupeugah ju meunan maksud geuh. Ka, ka? Ya, jadi geupeupaih pertanyaan lé gurée ateueh pertanyaan murid nyang hana paih. Waradda, dan menolak ianya ureuëng alim di ateueh siman nyang menolak ianya man di ateuehnya pertanyaan. Dan menolak ianya ureuëng alim di ateueh siman nyang menolak ianya man ateuehnya pertanyaan. Meuseu na ngon ni nyang itulak pertanyaan jih, nyoe geutulak balek lé ureuëng alim. Meuseu na meunoe contoh rubée. Sidroe ureuëng iteumanyong. Ikheun lé ngon sampéng, peue ka teumanyong lagée nyan muphom dah nyoe meunan ka meunoe aju hana muphom cap nyan pertanyaan. Nyan gurée harus geupertimbangkan pertanyaan jih, kemudian geujaweueb ata nyang penolakan daripada ngon ni meunoe. Kemudian geujaweueb ia dengan barang di sisinya, di sisinya gurée. Geujaweueb, "Oh, kon meunan Teungku. Maksud gobnyan meunoe. Ata droeneuh peugah meunoe, jawaban jih meunoe." Ah, geujaweueb. Nyan meunyoe geutem jaweueb keudroe geuh. Atau geutuntut ia, geuminta ia akan demikian jawaban daripada laénnya gurée. Atau geuyue jaweueb ureuëng laén jih cit. Ci neujaweueb that lé droeneuh, mandakon. Siya contoh Iqbal, bam neutanyong droeneuh. Enggak, malée-malée alang droeneuh, lagée dra barô malam phon. Hah? Ka lheueh kutanyong, neutanyong lé droeneuh bak lôn. Dudoe gohlom peue-peue ka geuyue gurée bai. Hai bal peue teumanyong lagée nyan meunan, kon meunan nan cara jih nyan. Dudoe lôn kupertimbangkan pertanyaan droeneuh, kujaweueb ateueh debatan gurée bai, ateueh penolakan gurée bai. Meunyoe hana kujaweueb keudroe, kuyue jaweueb bak Ilham tu. Ci jaweueb Ilham dia. Ibrahim Ilham, pulang bak awak lé. Hai jih hana. Iji bi hana muphom aku, pulang bak Fadil tu. Ya, jadi nyang inti jih, pertanyaan nyang hana paih geuyue peupaih, meunyoe na ureuëng debat geuyue jaweueb debatan, meunyoe hana geujaweueb keudroe geuh, ka geuyue jaweueb bak ureuëng laén. Nyan cara seumeubeuet. Wa yatarawwa, dan geupike-pike nyang nyan gurée pada barang nyang jaweueb nyan gurée deungon nyan barang, bèk ka geuhok-hok ju. Yatarawwa nyan pike-pike, geupeurtimbangkan. Wa yatarawwa, dan geupike-pike nyang nyan gurée pada barang nyang jaweueb nyan gurée deungon nyan barang. Watée geujaweueb geuseumike lom cit di gobnyan. Bèk eunteuk lheueh geujaweueb lheueh salah. Nyan, geuanggap nyang debat murid, geupike jawaban ka timang that tu bagai nyan. Geujaweueb laju hana geupike-pike lé, nyan hanjeuet, hana adab pun nyan. Nyan, watée keuneuk jaweueb nyoe harus geupeugöt pertimbangan dan geupike-pike. Wa idza su'ila amma lam ya'lam, apabila ditanyakan akan nyang gurée atau ureuëng alim daripada barang nyang tidak tahu nyang nyan ureuëng alim, meunyoe iteumanyong bagai nyan sesuatu nyang hana geuteupeue, qala la a'lamuhu. Niscaya geukheun ia la a'lamuhu, hana kuteupeue akan nyan pertanyaan. Kon akan nyan pertanyaan nyang hana geuteupeue jawaban. Apabila ditanyakan akan nyan ureuëng alim daripada barang nyang hana geuteupeue nyang nyan ureuëng alim, niscaya geukheun ia la a'lamuhu, tidak aku teupeue akan nyan jawaban, atau la adri, tidak aku ketahui. Nyan. Nyan tanyoe le malée lagée. Gurée nyoe kiban phom jih, nyam noe. Nyoe nyam na. Meusaboh tan meuthon. Mandum jeuet jaweueb nyan. Ijih tanda ureuëng pungo. Nyoe neukalon lam Fatawa Imam Nawawi, hana salah. Lam Fatawa Imam Nawawi nyang geuceuritakan lé murid Imam Nawawi. Nyan. Sebagian daripada tanda pungo geupeugah, jeuet ijaweueb peue nyang itanyong. Nyan tanda pungo geupeugah. Meunyoe jeuet ijaweueb peue nyang itanyong, nyan tanda pungo. Enteuk ngieng nyan, meunyoe kon lam Fatawa Imam Nawawi, pokok jih lam kitab nyang menjelaskan manaqib Imam Nawawi. Ha, nyan jeuet-jeuet kalon. Ha, ciri meunyoe hana kitab ci download, ngieng, ya, geupeugah nyan teumasuk ureuëng nyang pungo, peue nyang itanyong jeuet jaweueb. Nyan tanda, kana tanda bang nyan. Kana tanda pungo. Nyoe kiban hareuem, nyoe makruh, nyoe syubhat, nyoe khilaf aula, mandum jeuet jaweueb. Ha, tanpa payah seumike. Hai Imam Malik padum boh itanyong pertanyaan, 40. Padum boh kheun la adri, 36 boh, nyan la adri. Hana muphom, hana muphom, hana muphom. Nyang tanyong, 40, peuet sa jeuet tajaweueb. Nyang ban carông nyoe, 40 sa jeuet tajaweueb. Jadi, bék malée-malée bak kheun hana kuteupeue. Bék cit hana kuteupeue mandum. Nyoe kiban boh hana muphom lôn. Nyoe kiban hana muphom cit. Kiban cit gurée nyang saboh dan muphom. Geuék beuet, geuseumeubeuet, na peurtanyaan meu-10 boh. Man 10 tan jeuet jaweueb. Nyoe meusti tabaca baréh marfu', jeuet. Hana muphom baca juga nyang galak. Kem tu nyang baca baréh. Mai droeneuh baca, kep puluh baca nam peue, nam peue kan. Hana muphom droe, pokok jih gob kai baca, baca aja ju. Ha, hana muphom droe baréh. Peugah. Tik tanyong lom, nyoe kiban masalah nyoe. Oh, mana muphom. Nyan na nyang meunan, ureuëng seumeubeuet. Na nyang meunoe, mudah-mudahan tapi. Nyoe kiban mudah-mudahan. Lagée nyoe. Itu mudah-mudahan lom, nyoe mudah-mudahan lom. Mudah-mudahan jeuet bék mandum mudah-mudahan. Sabab aneuëk murid han yakin meunyoe ateueh mudah-mudahan mandum. Ka mandum mudah-mudahan nyan han yakin ureuëng. Meuglah boh peurtanyaan, 16 goe mudah-mudahan. Mudah-mudahan meunoe. Mudah-mudahan meunoe. Mandum mudah-mudahan. Hana muktamad meusaboh. Pegangan jih hana meusaboh. Mandum mudah-mudahan. Ya, tinggai ureuëng hai beuet lé katanya, peugah sok that. Beuet. Dah ka carông raya. Carông raya, beuet. Nah, dah kan? Kita yang harus dah sadari droe si ureuëng seumeubeuet. Nah. Hah? Ya, tamukat bina bangkai mantong. Nyan ka cocok. Saya tanya seumeubeuet, nyoe si bajuri, bajuri mantong muka. Hah? Bék muka rumpun peugöt lam toko deh, hana payah. Muka rumpun bék lam toko ni jalan je. Ya inti jih na manfaat keu ureuëng. Ureuëng muka rumpun na manfaat, ureuëng muka ongkoh mesin na manfaat, ureuëng muka tubée na manfaat, ureuëng muka bajée na manfaat. Nyoe sewa toko 14 kali 16. Di sini muka rumpun nyang dalam. Nyoe rugoe sewa toko. Lalam lampôh dia dah beubloe je. Ha, ujong li muka bajée tu. Maka ateueh nama itanyong lé ureuëng kiban nyoe gurée, kiban nyoe teungku, lakée meu'ah lôn hana muphom. Lôn nyang bi-bi muphom droe keuh mantong. Ha, kamoe, maka sigohlom seumeubeuet payah mulang, wéh. Bék tuha iéleumé tanyoe ngon murit sijeuem sagai. Sijeuem awai tanyoe jeuet ngon murit, bék sampai lagée nyan. Wow, simpel lah. Jadi kan, meunoe maksud jih. Taseumeubeuet poh 2, tamulang poh 1. Mangko sijeuem tuha iéleumé tanyoe ngon murit. Watée taneuk seumeubeuet, "Pan ngieng keuh na lagée nyoe, tateupeue." Murit hana jiteupeue cit, berarti poh 1 tanyoe teupeue, poh 2 jiteupeue murit. Sijeuem sagai tuha iéleumé tanyoe. Jadi tamulang atau tabeuet ilée. Ha, meunan cara. Ta. Ya, maka sebagian daripada iéleumé itu bahwa ikheun nyang seorang la a'lamu. Maka sebagian daripada iéleumé itu bahwa ikheun nyang seorang la a'lamu, hana lôn teupeue. Termasuk lam iéleumé kheun hana teupeue. Berarti ureuëng nyan membuktikan iéleumé gobnyan ka mantap. Hana beurangkaho. Iéleumé datang daripada Allah. Nyan termasuk iéleumé nyan. Iéleumé peue? Teupeue. Iéleumé peue? Hana teupeue. Mau kan? Iéleumé peue? Teupeue. Iéleumé peue? Hana teupeue. La a'lam, hana muphom. Nyang hana muphom nyan termasuk iéleumé nyan. Siteungoh iéleumé jih. Kana. Kon hana muphom mandum, kon hana muphom mandum. Kana. Berarti nyan ban muphom geutanyoe han tajaweueb langsong peurtanyaan sigohlom muphom. Ah. Nyang keuh nyan ban muphom keududukan iéleumé tanyoe, han jeuet beurangkaho, kon ka iéleumé nyan. Pakon droeneuh neukheun hana muphom? Karena lôn kuteupeue bahwa iéleumé nyoe agung, meunyoe kukheun muphom mantong, akan teusebar haba lôn nyoe lam masyarakat, sehingga luwah keusalahan. Ubeuet keusalahan leubeh gét daripada luwah keusalahan. Soe muphom ureuëng nyan ngon kheun, oh, geuteupeue laju, soe göt. Gak ureuëng hana muphom. Bék jih hana muphom mandum. Iban muphom nyoe hana muphom, hana muphom, hana muphom. Nyan cit kon ureuëng seumeubeuet. Ha, meunyoe ureuëng beuet mungken lagée nyan na. Jadi meunoe jih, tanyoe bék meurasa malée takheun hana muphom, takot dianggap tanyoe bangai. Karena rayeuk malée ukeue teuk óh watée teusebar haba tanyoe. Nyang ingat na, maksud kan? Geutanyong lé Teungku Hamidi bak lôn, nyoe kiban hana muphom. Malée lôn bak ukeue hana muphom, kupeugah laju. Ibeudôh Hamidi peugah soe laén. Ka sehingga keusalahan lôn man saboh gampông tu. Nyan, malée lôn man saboh gampông, soe kon, ngon sidroe ureuëng, kon ngon sidroe ureuëng. Nyan, nyang keuh bék malée-malée kheun hana muphom. Dan daripada sebagian mereka itu bermula la adri itu setengah ilmu. Ha, ni, hana muphom nyoe siteungoh iéleumé. Berarti ureuëng-ureuëng hana muphom nyan ureuëng kana siteungoh iéleumé. Nyoe meunan surah kon. Ureuëng hana muphom siteungoh iéleumé. Bék di surah ni, ureuëng-ureuëng nyang hana muphom nyan kana siteungoh iéleumé. Kon lagée nyan. Ureuëng nyang kana iéleumé, óh watée hana geuteupeue, geutijeuet kheun hana muphom, nyan bagai nyang kana siteungoh iéleumé. Sama deungon gobnyan ka geutubé ubena kadar iéleumé. Hati-hati gobnyan ureuëng. Nyoe kon ureuëng beudôh lam got idéh hana muphom siteungoh iéleumé. Nyang mangat that nyan. Tanyoe nyang lam dayah gohlom na siteungoh iéleumé. Kon nyan maksud droe kami kan? Ha. Nyan, nyan. Nyan dak kon di nyoe. Aku paham kau uraikan no berdaya. Dan daripada Ibni Abbas, apabila tersalahlah ureuëng malém akan la adri, beu-o bak kheun hana muphom, óh watée memang hana muphom. Apabila silap oleh ureuëng malém akan la adri. Ureuëng malém, ya, ni kon ureuëng malém, kon hana ureuëng bangai. Apabila beu-o, iban saya apa berarti ni? Silap oleh ureuëng malém akan la adri, niscaya dikenakan akan tempat mematikannya ureuëng malém. Niscaya usibat maqatiluh, dikenakan akan tempat mematikannya ureuëng malém. Nyan jamak maqtal. Maqtal nyan tempat mematikan watée ipeuduek inan bak takue tu. Bak sayeuep tu. Meunyoe ureuëng malém beu-o kheun la adri, nyoe efek jih gobnyan akan binasa. Nyan ka keunong tempat yang dapat menjerumuskan gobnyan kepada kebinasaan. Malée geutanyoe. Kiban huköm, Teungku, meunyoe teukeudi aneuëk nyan hana yah hai, geupeunikah lé yah hai? Nyan, kon gawat dah, ha? Kiban huköm teungku meunyoe aneuk nyan hana yah geupeunikah lé yah? Nyan ka aneh pertanyaan, uraikan pertanyaan lé phon. Uraikan. Aneuk hana yah maksud jih aneuk i luwa nikah, ha? Oh. Ka, nyoe meunan maksud jih. Nyoe, nyang ka geuuraikan kan? Geupeunikah lé yah maksud jih, cewek mak jih. Hai kan bayangkan lagi, kan yah nyan. Ha? Ureueng nyang sapat ngon mak kah lagèe nyoe, ha? Nyan nyang meunikah droe, nyang meunikah maksud lam pertanyaan droeneuh. Meunyoe yah nyan, kon. Nyan. Eh, jeuet. Ka, geujaweueb teuk teungku tu. Muphom kan? Geujaweueb, jeuet. Wah, jeuet. Ureueng agam nyan kan? Ah, jeuet. Kan? Dak meudeh kon geukheun, lôn hana muphom masalah nyan. Boh padahai pane jeuet nyan nyang meunikah si Hakim ipak KUA depan meunikah, han sah nikah nyoe. Karena nyan aneuk, nyan aneuk bajeueng. Oh watèe imeunikah han tu, tanpa iteupeue, jih syubhat nyan. Oh iteupeue payah pisah laju. Gara-gara teungku geujaweueb jeuet. Nyan, ka meuramah gob. Ha? Singoh ka trok huköm bak teungku nyang göt jeuet, geupeugah teuh han jeuet, kan ka malèe kan? Nyan keuh nyan keunong teumpat meumatikan. Ha? Gadoh sibak agam nyan, hana lé. Hana faedah lé. Dari suhu menjadi cupu tu. Phon gaya kai peukeuramat lam gampông, kai rajah baut bagai nyan. Bina baut moto kai rajah bagai nyan. Ha? Itu nyang meunan tu. Gohlom na ureueng malém laén lam gampông, nyan tanyoe nyang malém. Teutapi ingat, watèe geutanyoe ka dipeumalém, beuhati-hati. Bèk langsong kram-krum dalam tajaweueb pertanyaan. Singoh trok ureueng laén nyang leubeh malém. Oh, watèe tanyong bak ureueng laén nyang leubeh malém, ka kon meunan peuki. Ho taneuk jak tanyoe nyan. Meunyoe beurokon irajah baut, nyoe seulendeng kuto irajah lé. Ha, meunan cara jih. Ka. Ureueng malém meunyoe beu-o bak kheun hana muphom, nyoe ka gobnyan terjerumus dalam kebinasaan. Kheun ki, sepatutnya bagi ureueng malém, sepatutnya bagi ureueng malém itu bahwa mempusakai ia akan sahabatnya, sahabat nyang keu murid geuh, sepatutnya bagi ureueng malém akan bahwa mempusakai ia akan murid-muridnya akan la adri. Beu le geutinggai la adri. Nyan, keu murid geuh. Maksud jih beu geutijeuet kheun la adri. Nyan peukara nyang harus terhadap ureueng malém beuna geukheun la adri. Pakon meunan? Likasrati ma yaquluha, karena banyak barang nyang geukheun ianya ureueng malém akannya la adri. Karena le that permasalahan-permasalahan nyang memang harus geukheun la adri. Ka. Berkatalah Muhammad bin Abdul Hakam, "Aku pernah bertanya akan Imam Syafi'i daripada nikah mut'ah." Nikah mut'ah nyan nikah kontrak. Hana lé, hanjeuet lé lam Islam, nikah kontrak hanjeuet. Nikah kontrak meusti jak u Medan, nikah idéh padum buleuen. Ha? Jameun jeuet. Aku bertanya akan Imam Syafi'i daripada nikah kontrak. Adakah adalah padanya nikah kontrak itu taleuek? Hai Imam Syafi'i, bak nikah kontrak na seubut taleuek? Atau itu pusaka, bak nikah kontrak na seubut pusaka, sama dengan meunyoe maté lakoe jicok pusaka lé inong, meunyoe maté inong jicok pusaka lé lakoe. Atau itu nafakah yang wajib, ianya nafakah. Peue bak nikah kontrak nyan na wajib nafakah, atau itu persaksian. Nyan, jeuet ék persaksian bak nikah kontrak nyan. Qala, "Wallahi ma nadri." Imam Syafi'i, ya. "Demi Allah, tidak aku tahu." Soe-soe. Nyan tatanyong bak ureueng nyoe jih jaweueb. Tapi ka lheueh jaweueb lé ulama awai. Imam Syafi'i watèe nyan mungkin belum sempat berijtihad. Ka. Nyan biôh teuk. Ketahui olehmu bahwa sungguh kheun mas'ul, orang ditanyakan akan la adri, itu tidak dapat merendahkan ianya kheun la adri, itu tidak dapat merendahkan ianya kheun la adri daripada martabatnya orang yang ditanyakan tersebut, ureueng malém maksud jih. Sebagaimana barang yang disangka akannya barang oleh sebagian orang-orang bodoh. Nyan. Kheun hana muphom, nyoe hanjeuet keu rhot martabat. Watèe itanyong lé gob, "Pulan, pulan, pulan, kiban teungku, kiban gurèe, kiban abu, kiban abi." Hana muphom. Hanjeuet keu rhot martabat nyang gara-gara kheun hana muphom. Mo kan? Bal yarfa'u. Tetapi dapat mengangkatkan ianya kheun hana muphom akannya martabat. Nyan, ngon gara-gara kheun hana muphom nyan, ikheun lé ureuëng, oh, berarti geuh nyan hana ceuplah-ceuploi. Hana geugabah. Tetapi meunyoe bak ureuëng bangai, kheun hana muphom nyan kayée. Watée kheun lé abu nyan lôn hana muphom kong. Galak jeuet keu abu nyan hana muphom. Nyan ureuëng bangai jak nyan jih. Ureuëng bangai hai dap teuma. Mangat dap limang kaméng ngon dap limang ureuëng jahé. Inoe itanyong huköm bak abu. Abu nyoe kiban, huköm pelan-pelan. Uma lakée meu'ah lôn hana muphom. Hah, galak that jeuet keu abu. Nyan toh hana muphom. Itanyong bak kèe meugeura dah. Hai pane kira hana teu'oh kira nyan, pane kira man. Meukalkulator teu'oh man. Ha, jadi meunyoe meunurot ureuëng jahé, ureuëng bangai teuntang agama, meunyoe ka geukheun hana muphom, nyan ka geura ka rhot martabat. Nyoe harhot martabat, putra jih bahkan meninggikan martabat. Karena bahwa sungguhnya kheun hana muphom itu jeuet keu bukti di ateueh besar martabatnya, martabatnya ureuëng alim. Mahallih. Karena bahwa sungguhnya kheun hana muphom itu jeuet keu bukti di ateueh besar martabatnya ureuëng alim. Nyang ureuëng alim nyang ka geukheun hana muphom watée teumanyong lé ureuëng, bak peukara-peukara nyang hana muphom nyan, nyan jeuet keu bukti bahwa gobnyan hebat. Hana yo dianggap remeh. Ha. Dan kuat agamanya, berarti agama gobnyan kong, kan? Kon geupeuturot ureuëng nyan. Geupeuturot agama. Oh, ma Bashir ka trok lom. Lah diri. Kan? Wa quwwati dini, teukeujot ko. Dan kuat agamanya. Kong agama ureuëng nyan, ku abi. Maka droeneuh ku abi, ateueh nama teumanyong lé ureuëng hana muphom. Ha, kong agama. Ibang ku abi nyoe masalah hana muphom. Nyoe hana muphom cit. Uma karugoe droeneuh jak beuet hana muphom. Peue-peue nyang peugah hana muphom. Ha, watée muphom tajaweueb tu. Dan takwa Tuhannya. Nyang ureuëng meunyoe ka beuho geukheun hana muphom bak peukara hana muphom, nyang ureuëng nyang kong that keutakwaan ngon Tuhan. Wa taharati qalbih, dan gleh aténya. Hana jak mita keutenaran, keupopuleran. Ha. Dan sempurna makrifahnya, pengetahuannya. Berarti gobnyan pengetahuan gobnyan sempurna that. Meunyoe hana muphom, kheun nyoe hana muphom. Ya. Dan bagus kehati-hatiannya. Tasabbut, hati-hati. Berarti beutôi-beutôi hati-hati ureuëng. Ya. Wa husni tasabbutih, dan bagus kehati-hatiannya. Apa? Sama, sama je. Ha, bagus prinsip. Ha, kehati-hatian. Ha. Kaji inan, nyang ka laén nan. Wa qad ruwina ma'na dzalik an jam'in minas salaf wa inna ma ya'nafu. Ha, nyang ka laén lom. Kaji inan.